Komandu F-FDTL nomeia Tenente Koronél Henrique Piedade da Costa nu'udar Komandante Batallaun Primeiru Sul, no Tenente Koronél João Bosco Ximenes nu'udar Komandante Segundu Batallaun Infantaria Norte. Tersa-feira, loron 20 fulan Setembru tinan 2020, Komandu F-FDTL halo aktu ida hodi emposa komandantes batallaoens ba Norte no Sul komponente terrestre nian, hodi marka istóriku, vida institusionál, vida nasaun no vida povu Timor-Leste. Komandante Batallaun Primeiru Sul, Tenente Koronél NIM 011101, Henrique Piedade da Costa, no Komandante Segundu Batallaun Infantaria Norte, Tenente Koronél NIM 012101, João Bosco Ximenes, ofisialmente simu pose husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, iha área Dores komponente terrestre Baucau. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha nia diskursu hateten, Forsa Armada Timor-Leste nu'udar forsa ne'ebé ki'ik no kiak, maibé forsa ne'ebé diferente liu entre nasaun sira seluk. Forsas Armadas Timor-Leste, forsa ne'ebé ki'ik, forsa ne'ebé kiak. Maibé forsa ne'ebé oin seluk iha rai no iha mundu. Forsas Armadas Timor-Leste mai husi obra istóriku sira ne'ebé ita-nia FALINTIL asuwa'in balada siak rai Timor Lorosa'e nian. Valór no prinsípiu sira ne'ebé sira rasik konkista ho sira-nia isin no raan, maka ita hatutan no habelar. Ne'ebé ita-boot sira-nia prezensa iha ne'e signifika katak ita ema ida, povu ida, nasaun ida, mak Maubere Lorosa'e. Enkuantu Komandante Komponente Terrestre, Tenente Koronél José da Costa Soares Trex, hateten, Komponente Terrestre inisia husi ki'ik, maibé sempre ho ninia lema katak, neineik maibé beibeik, hodi defende nasaun RDTL, no kontribui ba pás no estabilidade. Lori ona 17 anos, biar Komponente Terrestre husi ki'ik, maibé sempre ho lema F-FDTL ninia katak neineik maibé beibeik. Komandu CT no apoiu husi Komandu F-FDTL apronta nia unidades iha batallaun ba iha área norte i sul, hodi kontinua misaun ne'ebé ita-nia asuwa'in FALINTIL fó hela legadu ba ita, defende ita-nia nasaun RDTL, kontribui ba garantia pás, estabilidade iha rai-laran, apoiu ita-nia populasaun sira iha sistema integradu seguransa nasionál, apoiu ba dezenvolvimentu no bem-estar sosiál. Lema maka hakerek ona iha estandarte, lutar, aprender, progredir iha batallaun norte i sul. Nune'e komandu husu ba komandante emposadu na'in-rua no militares hotu atu mantein lealdade ba instituisaun no hatudu dixiplina ba komandante sira. Serimónia tomada pose ne'e partisipa husi komandante komponente sira, PNTL, veteranus, adidos internasionál sira no konvidadu sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.